Lluan Williams yw pennaeth Ysgol y Garnedd. Da ni yn ddiweddar wedi llwyddo i gael cefnogaeth gan y sir a'r swyddogion y heddlu a paru camera i Mr Arwel sy'n croesi'r plant yn y bora ag yn prynhawn. Yn ddiweddar, da ni wedi cael chydig o bryberon dweud gwir efo gyrwyr yn peidio dilyn yr rheola'r ffordd fawr a yn anwybyddu Mr Arwel ar y dega. Felly da ni'n croesawu y datblygiad yma fel modd i fedru cadw cofnod o sos o unrhyw broblem yn digwydd. Mae rhaid pwysleisio mae mwyafrif o'r gyrwyr yn dilyn y rheola. Llafrif bach ydy rhai sydd ddim yn dilyn y rheola ffordd. Y bwriad ydy codi ymwybyddiaeth bawb o'r groesfan yma. A sicrhau diogelwch y plant a rhieni. Ar y diwedd, mae'n dreifio'n gart a mae yna un neu ddwy ddim